Morning, Alicia! Ano nangyari sa pisngi mo? Ba't napulan na naman? Namot mo? Wawa naman. Hello, Alicia! Alicia? Good morning! Aga mong gumising, Alicia. Good morning, baby ko! Good morning, Alicia! Aga mong gumising, ha? Oo. Ba't maaga kang gumising? Oo. Kinakamot mo yung pisngi mo. O, tingnan mo, ang pula-pula na naman. Kate? Kati-kati. 1, 2, 3. Yeah. 1, 2, 3. Yeah. 1, 2, 3. Yeah. Taba, pisngi mo. Kiss mama. Kiss mo na mama. Kiss mama. Kiss mo na mama. Alam mo kiss mama? Wow.